79, sikle, 85, 600 gana lerkha ba. Tamo khai ang bari da khai gan tamo khai ang. Nokho da mai songna goi jak se rao rao phajo twi mari ita. Mo bi ko re mai tundiri jang ne melo. Sare mon po. Bwswk masa tok tei. Nini yong ti, nini yong ti, ni second hand kut paini meda. Second hand? Yang second hand bole, kaham kaham ni brum brum. Nini bo second hand? Betale sitra ka second hand bano. Kasa tongmo se da sa. Ha? Kasa tongmo se da. Naithok khe jabra bo naithok wngkha da. Phajing phajing chwlani bing kwkwi omo. Hamkha ang hwnwi. A phela ai. Biyar se chwlai tongmani. Bing kwkwi. Jano Debbarma, Jano Debbarma. Hello, hello, sari bahai tong. Kaham da tong sagri. Tini first wngkha na live video o. Tam khai tong sagri nwng. Tam mui rok songkha, mai rok da chakha. Kaham no, nwng khe ang bo kaham no eko dukano ta. Nwng ani channel subscribe de khaikha? Ani channel subscribe de khaikha sagari. Jano, jano, ba. Tamo songkha ba nwng sagari jano. Mai jano. Tini no puila video naio. Nini da kotor. Hambai, hambai. Bura mwnamte ang phai tongo phali bura mwnamte. Jano Debbarma ihi khaijak ya kho, subscribe khaina re. Ani video ani channel habaina subscribe khai bell icon no sininai all o rwna rita. O, musung ya kho. Ta musung nai kha sa. Bell icon no sininai all o rwna ri do hwnkhe ang jephru video kwtal upload khaio aphuru notification soinai nini do ya bagwi nai subscribe khaina ta ani channel habainai. Subscribe khaina ri. Debbarma milok si le, do, do, milok no thogo salai di. Dara ta muisong. Ang chwng muisong yako, muya bai aluk gotok chaknai khena. Jompui bazar ni muya paitubmani 50 taka re. Dara nwng Tiprasa ni thansa ni logi tongo de. Tongo ma, chwng amtwi do chwng ba. Koktwma. Chwng aswk famous se sini ancholik, chwng omtwi national party khaya, aswk famous chwng si famous se. Ang je budun ba se ancholik. Chwng amai regional party khaya, Jano Debbarma, selarka tabuk le, tamni selarka ja. Nwng Jano se sini. Nang ulo sai khna. Koktwma. Koktwma mane kuta wngkha. Ani channel khe subscribe khai di, amo, khai rwna nono, noni channel tongkhe. Koktwma, please, ani channel khe subscribe khai rwjadi. Bra mamte. Chwng khe thokya si songo chana muchung liya. Ta mui songkha ba chana muchung yang tong. Chwng khe daily mui kothoma kheba tok bori thimani ma salo masa, masa. Tok borjak chao hwnkhe tei Otis Nogori phaibo mangso rok paibo hwnkhe mui kaham ama hwnkhe din khe akai khe hinwi. Muya pai tubulaimani ta, muya bai aluk. Borok chana hinwi tubuphaimani. Mui kaham akai khe hinwi. Koiman khabi de selai tongkha ang ai. Mwktwi phaibai ang sal thangkha no. Mangso si dara ba, mangso tamo thokya tong ni. Janu Debbarma nini gana sabo tong? O. Ani gana ayang Khumtia ni borok tongo. Ani dol ta. Kala Hasan ni, Kala Hasan ni. Ani dol ba kwbangma se wngkha ayang ba. Kala Hasan, Khumtia, Gongi Twisa. Ayang siko borogo. Samir Debbarma, hai, hai, Samir no sanja kaham lamsogo. To miyani se tini aswk kwchang se. Saboni, saboni kwchang bai sabai gede. Boro Malanti, o. Tini kwchang mona. Bo juta kaje yakung srwng srwng tongkha hwnkhe. Kuchimi chumjak. Samir no ang sinio, bo Samir biyang jani kha. Bo Samir. Ano salo sabai khe nang pok pogo. Jara kwtal ani channel khe subscribe khai ridi do. Ani video habinai. Brahma Jompui ni, Jompui ni Samir. Somin da Somin. Koi phadi phanai Somin da khe. Jano Debra nini gana ni borok no mung tamo? Bo saka se sanai mung sai khe ang saimaya. Ni bung sari sanai da. Nwng sini glak bo. Nono bo siniya, nwng sini glak, saliya. Jotoni para ono kwchango, aw, kwchangmano kwchango. Samir Debbarma pura Malanti no, aw, pura Malanti no da. Nini para boro NG Bigita. Ani para Jompui Jola. Nini para khe boro sagadi. Ani para Jompui Jola Kendra Sora. Hingke nwng kwtal kisa subscribe khai do ani channel o. NG. Nwng kisa kwtal hwnkhe ani video, ani channel hwnkhe subscribe khai rwjadi. Chini ang khe tabuk phano thuya kubla gari hwnkhe lai tongkho. Phunuk, bono phunuk di, phunuk mangala kol khe laijaknai se. Do phunuk mangkhe phunuk gana tom naigina. Brom ti dara nini dogano motor da phani motor tongo. Rogwi sarigo, Brahmati. Rogwi sarigo. Rogwi sarigo. Jano Debbarma. Nwng Christian da Hindu? Ang Christian. Ang Christian si. Ta joli de bono. Ha? Yang phatar musuni ayang yang gari khamun. Aswk oro rokni sogwi ri. Ei mokol. Ei mokol. Ha? Yang soba yang sojan jak kama se. Oro ni songmani da ja. Da yang ano yang kono hambai hiya le. Bwswk kok khala phala de to kok khala se. Ha? Kok khala to kok khala se. Bo bini kake thai kese gedang khe uso pheke. Sabo. Le tuno hno. Aro sagir ga daisang ano joto sini. Ba saba jani. Mwnwi kha. O, yang dogan tongnai rok mwnwi o. Sikla party. Da Ranjit ni khorang hai. Ranjit khorang kwrwi. Nwng daily da live khai tei koita o khai? Ang omsokma live khai khaio. Omsokma live khaio. Hwnkhe 8ta 9ta jora tongo ta, hwnkhe doti ma thango ta. Live khaio ang daily no. Jang Debbarma, ang khe live video si khai manya. Khai mano da. Da Leto song si wngkhana, borokno, borokno. Leto songno. Bura manam, bura manam tipho. Hi, o je ta kom khaja. No khorang sin dong bile bo Narkhabari je na, Narkhabari bule na. Nukjak phaya? Ika ko Leto phai tongo. Hi guys, ni parenti matlar tandu. Hey, hey, bro. Good night, sathiyo. No, kaisa kok sana muchung tongkha ta do sari kunu ya sari. Sari, sari. Sari kunu bani mane sido kunu ya sari. Bura manamti Debbarma. Guys, speaking you. Bura manamti, oi jara, non oi jara hingka. I listened it, very excited. Beng thanai manai salka. Bus berai di. Sadi jano tom sanai. Kwthang tongsak. Oi ro, oi re manai. Liter kaisa 502 re. Liter kaisa. Yes, stop. 502 lab. Ei, komla de. Chini khenta. Chini Rakesh Babu. Oma, guys. Nwng sanai phano oma da hwnwi sa. Nwng o tamo kok sana tong sari ta do, ang khnai tongo ready. Good night, sathiyo. रात में सोने के पहले बिग बाबुल खा लो, तब ज्यादा से ज्यादा नींद आ जाएगा। Lasi ko lasi nangya sari ta lasi di. सारा माने का कोई बात नहीं है। Chini bwkhani kok swngkani si tongo bole, swngkani sao buchiya sari kunu ya. दिल का बात पहले बोलो, हम दोनों का। Da Leto ni short video nai bole. बोलो। Da Leto कौन है बोलो? Kharmang si tongo hwnwi. Borok no di jara deski. Da Leto ni short video nai ble. Kharmang se tongo. Sabo o haiken ma khaita. Kisa funny nang ble, guys. Salia lachima hai wngo, lachina nangya sari kunu ya. Are lachina nangya, lachima jaga se kaka borok, borok ni comment pore phano borok mane bwkhao mane kunu seme jang seme le sari ta ang mane ang na ta. Ko lachina nangya sari. Omo chini dakoto. Kaisa chini parani dakoto. Sok deri. Guys, साथियों, तुम लोगों को बोलना चाहते हो कि Sabo ta ang good night, sab good night ni kaba good night ni kule. Telugu bhasha sai khana. Ha? Telugu. Boro boro Telugu manani. Bo Telugu bhasha mano. Bo Nepal o thangjak. Ultra kaisa. Khigro bai man kagojo phui manglai borok Telugu kok manani. Rohit bukul phelai. Borok sa ang dogano, dogano, dogan rwi tongo, dogan. Ang dogan rwi tongo do, dogano se. Doro nwng tamo nwng video kondara gana gana himsa. Buphuru se wngkha mo? Day to day bagwi did not even know what language are you talking? Kokborok, Kokborok. Jano Debbarma pa hini si sao nini dol, bo hini bo mano. Nini bwsa da tong? Ani bwsai omo ani mwnai se. Bra motamoti letu biyango, letu iko yango. Narang phunuk horon dol busu bang ani dogano. Hindi si. Hindi si. Course paijak. Hindi course paijak. Tamo kapjak rok khe phunuk tong se. Ta kapdi ani bwkha yogo. Bora manam de army man. Je kwtalo kisa channel subscribe khairi do. Je kwtalo ani channel khe subscribe khaidi. Leto, no kamo tamo khela sa. Da Gangong, oh, Gangong bo sini bo. Bike tam ta pai me tong ba. Bike pai ma phan ta to ka nani to puisa tong nangan bole. Gangong no sini po. Bura manamti, army man, Simon Onuk. अच्छा, चलो ठीक है, CRP जवान, सभी लोग, आप लोग को पढ़ाई कर चुका है, लेकिन माध्यमिक पास करती है ना? माध्यमिक, अगर थोड़ा सा, किसका लड़की? Ani bwrwi tongo kwbangma se. Je jara class 10 pass khainai borok SSC GD apply khaimankha miyani simi December ni 31 tarik jora. December ni 31 tarik jora norok SSC GD apply khaimanai je jara 10 class porinai rok phuji ni bagwi ITBP, SSF, SSB, AR, ITBP, BSF, CRPF. Borok khlai mankha AR, BSF kaisa. Je jara phainai rok. Para no. Obiram no da sini o. Ka Obiram. Ani sayang phai ma tau. Ha? 300 mara kha. Tamo. Phai ma khade. Tam 300 mara. Sayang te panyale. Ito, pari. Priya. Someone are not watching from Rajasthan. Oh. Rajasthan. Dara, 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 norokni parani Obiram no da sini. Bo Obiram wngkha da khe boyos gwnang da. Boyos gwnang da. No, no. Boyos gwnang khe sini, chwrai khe siniya ta. CRPF khainai da, CRPF khainai da Obiram khe sini o. Jono Debbarma siya hai khe kok saka tabuk le nini dol. Siwo, tamo siya nani. Da Obiram khe sini o, CRPF khainai bo ta retire wngkha le. Dara thangsinai, bo thangkha, Jano Debbarma, Obiram sikla se, o sikla wngkhe ang siniliya. Sikla wngkhe ang siniliya, nini lab nailiya. Thangsinai haja. Tubu kwtal wngkha ani channel khe subscribe khai ta, subscribe khaijak hwnkhe. Subscribe khai ridi, subscribe khaijak hwnkhe khabai khubai koijak norokno, norokno support rang bo naiya, ri bo naiya, subscribe simi khai rwjadi. Bini year 33, o abrang saimaliya bo para jani kha bo. Samla Debbarma live ni topic tamo ba? Samlal Debbarma live ni topic tamo? Ano bo topic mane je nok sani muchungo saimano, bomno twi norok share khainai ang norok bagwi ready tongo. Nokni jwngjal problem wngwi tongkhe ang sanai khusi phuru share khaidi. Omtwi jaga haino tongkha baki bom ang nai baki problem solve khainai hwnkhe ang norok je masa budi rwnai omo hai. Kun kaisa topic no twi ang achukya omo kaisa live video do. Mane Joto jwngjal rok share khaimano omo hai ta. Ang je masa budi nai, norok mane ang je budi rwmani, norok live wngya khe ba norok abo accept ta khai omo hai ta. Khaikha, hambai, hambai. NG. NG Bekta. NG Bekta. Khaikha hambai nono. Ani channel subscribe khaima bagwi. Nini para bo sagari do. Ruhi Debbarma hwnkhe India film rohoro. Semanuk live ni topic tamo ba. Happy advance Christmas to all ani Tiprasa rok no. Hambai, hambai. Happy Christmas. Daniel Debbarma, like rikha do dara, hambai like rwma bagwi. Bishal, hi dos, aaj bhi live, welcome, welcome. O, Khumulwngo da nini, no Khumulwngo ma mela choli tong laha. Sini ang chwrai dolsa thamkhe sikla rok. Abo last din, last wngya phano tei koyek din tongwi thangna, ang nokrogo samung paio kubla. Thana hin tong ta ang bo. Jara jara kwtalo khe subscribe khaijadi, please. Mela choli tongo saimano. Subhas Debbarma, Hamen Teri Pichi. Dos tera gaon mein bahut tanha kya? मैं तो हिंदी मालूम नहीं है भाई। Nini dogan ni nok bai bwswk salsa, ani ba nok hwnkhe mora o dogan khe yang sorogo ta, ani nok hwnkhe koro ta. Bihi chalya. Ani dogan khe sorogo ta. Main road gana o. Daniel Debbarma. Dara kaham da tong, kaham tongo takhuk Daniel. Daniel ani channel subscribe khaijak da, kamo khaijak lena. Jara jara ani channel subscribe khaijak rok kisa khaijadi. Khabai khubai. Biyang ni, thabo, Aitorma. Biyang ni wngkha. Jompuijala Kendresora ni ani para, Jompuijala Kendresora. Ani PS hwnkhe Jompui no, hwnkhe bolok bo Jompui ni sini. Uttam Chakma vlog. Hello bro, hello bro. Pura mano bre sabo sabo ani dol. Dara Debra nwng ano sub khai yakho na ble dara khai kale ang khai kya. Dara khamai ma tong ble. Happy Christmas Subhas Debra, Happy Christmas. Biswa bhai duki dos tera dukan mein ek din aana padega mujhe. Ajao, ajao. Ayo, I am ready anytime. Come. Ratna Chakma vlog. Mujhe bhi support chahiye, main bhi support karta, support karta hu. Jana kok saya balokha nwng bai bo. Kok saya balokha namro malaya hwnkhe ba. Taitom khaina heda. Janja life ja, janja tom sanai janja family joto abo mane chwla borok bwrwi borok joto janja thang hwnkhe ba. Thang sanai ta. Bwsa sar soita. Tei sar bang kagri tani baji muya mungka phone khaini hwnkhe. Dara ang nini nogo thangkhe ano mai charinai de ba. Ba, ta hama kok. Maini khoro sai tong. SSC good apply khaigana. Ber kharmai pati phang kharun ta. Mai ba charnai, je charmung charwn ta. Nini para boro ba takhuk Daniel. Nini para boro sagre. Maya ma chaya khe thangya ang nini. Ma chao phari. Ratan Chama vlog first video mai aapko comment kaya. Please mujhe bhi support se ha. Okay, okay. Ratan Chakma vlog, please mera channel ko subscribe karo bhai. Matang sa. Jano Debbarma. Boro thana salai sa norok. Chwng khe nogo thangwi mai chanani ta. Mabai mungkha chalai sinai ta, chwng dipor mai chajela. Jwlai no thangwi doga paina halaikha. Hingkhe yang phai teisa kisa plaster khalaikha, hingkhe ba mai chalai liya, horo chalai sinai tongkha ta. Nono Debbarma ang phaina norokni nogo berainani bagwi phari phari welcome, welcome. Jephru phano welcome aniro, kono osubida kwrwi. Kya hai bill maya aapko? I know Hindi, thoda thoda malum hai. Bora monamti nini dogano. Are. Joto jani bwkhano kok share khaimano, kuno osubida kwrwi. Ani nogo omtwing tongkha, omono bakhe par khainai, yamai rok swnglaidi, sono khe ang budi rwnai je mansa. Ochai ya phano ochai hai se khe saon da henda. Daniel Debbarma Official, Jano nini para biyang? Jano nini para biyang sagari takhuk Daniel swngwi tongkha. Ani para Gonda Twisa. Oh, Daniel para Gonda Twisa na. Thoi misa nini kwchang khna. Nogo. Hor tong siri. Thabo gana. Ang phai gana. Komla bagan thanglainai da. Komla bagan taklai thangliya. Borok kwrwi mane asa agini hai komla rok kwrwi kha bo. Thana kwrwi kha agini agi ba hopung sama hai bat ba balaio ta bas taklai kwrwi kha. Thana kwrwi kha komla bagano. Ang komla buphang sung di kom kha raba kabi kha khna. Tongo moso kwthang tong le tin tongma kha. Moseng tengni akaran engke alung moseng khainai. Khainai di, bai khe chana go. Kongrai ni moso yong nang tongo swngkhe. Dokan bondo rwnai hinwi thokrok phatarni yang bising der phaikha. Bro, mangti mangso mohojeng chana muchung liya. Oh. Chwng khe tok bahan akai kho khebo khe. Roton Chakma vlog mat bui na bro, please. Ani nogo, Jano Debbarma, Jano Debbarma, Daniel ani para khe Lephunga o, oh, Lephunga, acha, Lembusora para wngwi thangwi, Lembusora para wngwi thangwi Lephunga bazar, Lephunga bazar bwsa chal sari tong para, Lephunga bazar bwsa chal, mane Daniel swngmani ang bo swngkha tei nono, bra mwnamdi dara nono haino si sao do. Phaidi kunungya. Jano Debbarma, Lephunga bazar bwsa chal. Lephunga bazar o wansa mang chwlwi na. Sinang Jompui hwnkhe swlai swlai Tiprasa mamang. Kunungya. Nwng chai phano sikhok tongni. Sini ukumang. Tiprasa mamang. Jaspal Debbarma sari kaham dar ba, ano rang tom phaliya tongmani. Mane Jaspal nono hambai. Khowai ni phaima ba chal bwle na. Khowai bai Jompui chalo wngkha ba ler kha like don, hambai hambai nwng phaikha like rwna bagwi. Dono Debbarma, dono Debbarma. Nwng dol, nwng daily no live khaidi da kotor. Khai bwle. Ang daily omso khai khaio. O mane samor kisa busy rok wngwi tongphuru hwnkhe buini yang onyo jaga reserve rok thangjak hwnkhe khaimya ta. Ang le kaisa gari chaloknai borok ba thik mote ma tongya bwla. Hwnkhe o koyek din nogo samung busy wngya ang Sari rok reserve phai phano gosi maliya, abo wngwi live video thik mote khai tongo tabuk. Jaspal phaio dara, hambai hambai nono. Buma bwsa khatang laiwi malai balogwi malai kha kamai kaplai ma sing lama no nugwi nai. Del phaima loi. Hambai. Hingke Jamna Debbarma tesa no reply rwna. Nwng daily live khai da hwnmani. Sabing khe. He? Nin gari lori phaikha, dori phaikha re. Miya. Iko nin gari lori kha phaikha re. Bazar gana wano ani nok. Dori dori ang bera kaki tongo. Oh, thata kono ya ko. Ha? Thata kono ya. Ukulo usulu khir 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 usulu. Kono ya. Ai bas ka thai pa. Gear ro khiklai phaikha ko. Khiklai ja no. Ang khiklai ni da. Ya khare, ya khare. Idri gara ko. Thangda kore, thangda. Iko, iko. Kunu ya, kunu ya. 11ta jora romwi tong ningke. Ani gari malo hwnwi se phagiri phagiri hino. Ei. Jasper Debbarma. Aw dara ang bo haino dara aw. Bazar gana o da Jorma Debbarma aro ba sim borok twi tong wansa mo se bang le. Le phunga o lembo sora o khe ani bai song dara song tongo ta. Ani moi kotor ni bwsarok ayang ani moi kotor aro bwla. Je, Lembosora bazar, o Lembosora school kwrwi da, school ni, o, chomini khai. O chomini go bwskango yar je building tongmani yabo no under ni nok. Se kwphajak aro no. O Lembosora school bwskangni o je dokan sorok. O dokan phaisingni o manai main road ganani yabo no. Aw dara ang, hambai Jaspal nono. Ang sogwi balkha Lembosora lephunga rogo. Diporo tamo mui bai chakha dara. Diporo ang mai chaliya tini, tabuk sariko chasini tongkha, je phungo chamani. Jwraino thangkha, jwraino thangwi nok kwtalni dojar painai kha duita, hinkhe khana khe dalai rwnai tola ya bagwi nai nok khe samung paliya wng tongkha ta ang. Hinkhe tubo amsuk delai video khainai teibo khana miya, khana kaisa reserve gosi rwjakha. Khana tei samung pali glak kha. Buini kok bisingo rimai yang khe ba. Gosi rwjak kha, oro khe joban sara hinwi bwle yang hasing khiklai se ayango mai sungna twi mari melo. Yamai khana ni samung. O koyek din twi mai 15 din hai tongkha ani. Biji mang samung, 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 samung. Chini charge point sajagwi manliya, odek modek yakhe ma rwkha, hinkhe ani nogo hwnkhe ang athukiri khaisi rwkha. Motha o hwnkhe thajing sarwi thangmani, aswk hor da phai hinwi, motha ganani dara mothani no hwnkhe khana phaijing sari rwjak ta. Acha, bijini bagwi mairok ma chaliya ta dara. Emne bijini bagwi bo wngkha, mai bo khuliya wngkha bo chaliya ta. Emphano abo bising bising misti dokanni singara luchi rok chai tongo. Bazar ni phaidi hai tuktak manwi chai tongo, mai hai nokho tiko sal bara ba. Luchi kaisa chakha, hwnkhe chops kaisa chakha swnta. Jaspal tamo songo sagari mane Jaspal nwngle. Horo kaham khe chadi dara. Chamani je chama sak. Susmita Debbarma jotono no happy Christmas. Okay, happy Christmas jotono no. Taklai Christmas ni video rok kaham kaham khe rwna bagwi norok nai manai ani vlog o, hwnkhe mwsama rok, rwchapma rok, ang mwsama bo nuknai, ang mwsama bo nuknai do. Haiphano copyright khlaiya jat gan ma rwnai ta. Gan khwnathai phano ma rwnai ta. Karon YouTube upload khaina hinkhe copyright khlaiya jana nangnai do. Ya bagwi nai tini si live rogo phaisio ang o. Nwng live phaiya balok hwnkhe live o. Bo gan bwsa tongnai jat ang nono hinkhe ADC park rok, chwng takle bisi kwtal khe Dumbur rogo thanai. Takle joto mane je picnic thangma jaga rok norok ani video nugwi manano ang vlog rwnai kaham kaham kheno je mansak. Dasrath Debbarma, bazar ni fast food chamani aswk chaya dara, gas rok bario. Amo kok soino. Haiphano chini Jompui o hwnkhe do motamuti sar sar bithi nokhoro iko tabuk tamo sanai kha, chakumura bosok, phantok, hwnkhe iko milok bwthai. Ani nogana se dara milok bairi khaio, bithi bathai kwrwi. Paijakmani mar milok. Ang da aswk chathaya bai, haiphano chao waisa waisa. Paijak bwle. Milok sinor khe bithi sara ma, mwkhwtwng kaham kaham mamla. Wansa rok phaikhe se seklaio. Rujui thangkhe bokhorokni borok tikhlailaio. Seklaio ayang kila rogo. Je sim pahari bazar hwnkhe mwkhwtwng kaham kaham. Bwle sekjago bati mangthok, bati yago swnambo. Hwnkhe tei kaisa ko mulai, kopi godo sim borok aswk khaini khaio, siyang rok khaini kwrwi ta. Kopi rok. Hwnkhe muya hwnkhe to bithi kwrwi kwrwi, muya do sar sar rok le. Agini borok tangwi rak bo, bomorani borok rok kwrak kwrak wng tongo, sak keram phano se tangwi rugi sugi kwrwi wngnai. Tangwi himle borok bithi sara, muya bo bithi sara, ha. Hwnkhe moso bwlati rok hugo sarmani bithi sara ble, ang moso bwlati muya rok chakhe bwswk se kolom di sra sra khe maithok. Am bagwi nai rugi raga manjaya tei borok. Hwnkhe hukni phantok, tei hukni mai motom, bebak bithi sara mangsi. Joto vitamin chini sago nangmani joto manwi tongo. Muya rok, muya ha kwtwi rok. Muya do bithi sara aswk ble, yamai ta. Jano Debbarma, chini borok mangno ble o lephung abo ba wansa tong nama hamla hang ba. O Kamalghat o sana, Kamalghat o se wansa tongo. Ang Kamalghat wansa pogwi tongo. Kamalghat, Kamalghat. Siyang Kamalghat o masa thangnai tongo. Yang ni ta. Haiphano lephung abo tongna tongma khe kom wng mano ta. Yo mai ta bomara tongnai rok hwnkhe iko tabuk pathor twi kwchwng twi chorai phaimani aro se borok twi tuku hwnkhe ba pathor twi do mane kwchwng ya diba twi sangjak phaima hai ya bagwi skin kwchwng kwchwng tongwi wang bomara sai tongnai rok naila sakur patra patra khai kwchwng kwchwng omo China rok hai wngwi. Langa o omo tamo kamo gola risa borok kuchukma khe twi khok mano borok. Hingke yang sini para sai Thelokong bazar ni kosom mane kwta sini Molsom dophani borok rok bo haino. Dara chini nogo tamo mui song kha sai manya ko ang o. Saimya kota sablai del tin nai tongman hai da. Mui kaham no ang mui ta. Bro. Kuchukmani. Bro. Yes, bede. Tamo chalai ba? Oi. Ha? Tamo chalai? Ha? Iya, sumai de. Tangba. Jaspal, ni nogo khe tamo mui songkha dara? Ani nogo khe ko muya godok songdi samung se muya bwtwi se khalai sipo. Bazar ni pai tongmani 50 taka ri. 50 taka phano tei khai jaga hwnkhe kisa kom, or khe kisa bango. Hwnkhe ba or kwbang jaga nakha ta. Muya khe kwtal kwtal no. O saka bazar tamo sema hati khai phuru. Nana vlog nukha na ma hati khaimano phunukliya. Tei kisa nukha na ta hwnkhe chakumura paimani tok nogo tok borjak chakumura bai songnai hwnwi chakumura paima tamo se kaisa ro paima se tei kaisa sao ei bini sani torkugo hwnwi sao. Borok gana gana ta abo kisa boyos wngbai kha. Muya thogo dara, muya thogo hwnkhe borok gana gana khe dogan laio ta, mwkhwtwng phalmani hwnkhe kaisa jaga namani Anaros torkuk hwn sao a borok. Hinkhe bini oro nai tu toro. Hai bini nan naikhe bo puila namani abo tamo hingya diba. Hai bwswk hwnwi 20 taka. Hai bini 20, bini 20 hinkhe ba kwnwi kwnwi ma paikha tei. O tema sudiro pai, bini oro paiya hinkhe bo mane main tini chwla kisa misa mane dukhu pa nangmano hwnwi nakha ta. Emna kha bo duita no phaisa kha o kamo khe chikon chikon bwla. Duita ni phaisa kha kha. Nogo borok aphuru motor ni auto phaisa bwla ano. Hinkhe duita tu phaikha ta. Yamaha hinkhe omono chwngno sai ma khlai man ta. Bini se pai tongo hinkhe tei kaisa bai khe bini oro tor hwnwi phunuk. Ang jodi bini oro paiwi o last o phunuknai pai hinkhe o puila ni abo kha hamya glak diba hwnwi ma hamano ta chwng khe. Yamaha khe o kwlai ta hinkhe ang khe kha banya kwrwi. Haikhe paithak kha ta duita no, 20 20 taka, 40 taka. Phaisa kha kha ta. Yamne borokno hamai ma rwo, borok haikhe sai khe ang kaisa tu phai kamo. Aw, nini bwkha kaham pura dara. Aw. Hambai nono. Omo khe uansukma paikha ta, tai tong haisa. Emne borok ama himani, ang borok hambai se ma rwkha, ang bising bising ta. Ang duita nao se phaisa kha su. Kaisa khe phaisa kagla khumu. Yo mai ta. Dara nini kami boro Topon Debbarma. Ani para khe yang Jompui Jola Kendra Sora mwnai. Nini para khe boro sagadi takhuk Topon. Hinkhe nono kaisa koi nwng jodi kwtal hinkhe ani channel kisa subscribe khairwkha do. Ani channel kwtal kisa subscribe khairwkha takhuk Topon. Uansukna nango dara i hakheno ma paikha ta uansugwi buitwi hinkhe ba nini chikon nini kotor hinwi nai paithak khamo ta uansukya rok hinkhe ba ang khe uansukha. Bo phalnai hwnwi aswk tongma ba, bo bo chikon hwnwi paiya, bo chikon sa paina ba, hwnkhe ba duita tu phaikha ta. Emni bo bai chikon tanai hwnwi tanya na, o bwthai chikon ni wngkha na ta. Iya bai ta, hwnkhe omo bo twlang sinai, omo bo twlang sinai, duita rohor sidi hwnwi rang 500 ri, tei Bangla ri hokha ta borok ano. Jayanta Debbarma, ang khai, ang khai rika, nwng bo ano khai ridi dara. Do, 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 khainai, khainai. Ano ro duita subscribe khainai, ang phone tei kaisa nogo se do, abo khe nai, ang swima narwk sinai. Jayanta bai, hwnkhe Daniel. Jayanta. Man. Tapan Debbarma, ani kami. Monughat, Dholai, oh, Dholai district, acha. Takhuk Topon, nwng ani channel kisa subscribe khai do, ani video habnai. Subscribe khai all o rinai, bell icon ri all o rinai ri. Kisa ani video ani channel habwi. Hwnkhe Daniel, Daniel kaisa. Hwnkhe Jayanta kaisa. Jayanta Debbarma. Jayanta Debbarma ni khuluk nale. Ano subscribe khai phano mane nwng comment khai di, comment khainai. Omo guri ta ang khai rwkha sa ta hwnkhe ang abo ni comment habwi no nainai ta. Ni channel habwi no ang subscribe khainai ta. Ya bagwi nai kaisa video nainai, comment khai di. Video kwtal rw ta, short video phano khai di, hwnkhe je tabuk long video hwnkha khe, o je kwtal o first ni o comment khai di ta. Hwnkhe ang no norok daily sao, ang video bisi kolok khe tongwi maya manai ko 6ta rokni simi khe ang 7ta 8ta jora rok ba 5ta ni simi khe 7ta jora rok amhai rok ta 2 ghonta rok, 2 ghonta 1.5 ghonta amhai rok tong tongo ta. Hwnkhe amono just kisa support khailai jadi kaisa bai kaisa, please dara no support khailai di. Hambai mwnai Jaspal. Hambai, hambai. Nwng ani bagwi comment kaham kaham khai bagwi phano abo, aboni bagwi, amoni bagwi no ang nono tini naisingma tongkha. Tam phaliya hinwi. Dumali kisa sabai giri. Je kwtal no subscribe khai giri hinwi. Ma. Instagram bo thwng laha. Thwngo. Hingke abo online ni diba? Iko omo khe ko ani bati jada hwnwi, bati jida hwnwi khe ani mama. Tei naithok sabai gari bwrwi. Bo bwrwi naithok sabai gari. Tamo ano oro sugui tongma khe se. So yang okhor ni jahing light. Tabi gari bono. Dara nwng live khai khe no phaio do, o do, hambai, hambai. Tamo? Kenchi, kenchi abo. Naithogo dara, naithogo dongole nwng. Ma, dongole khe tongmo sa. Bumo bung ya tongmo sa. Ang buma salam phai. Tongsa? Risa. Risa khe risa to do. Tamo nini abo goya hai. Ha. Camera mwkhang te thik kai hai. Ang se colour yang khe. Nini dikho te thik kau he da. Buhi amtwi colour khaya ang. Naithokni bo sitrang bo ulo malai glak diba. Hakhe nai se naithokni sao khe nwng saphungo saju nokhok lai diba. Te mara jang nakhok buino no. Buita. Biyang ni borok, biyang borok nai tongo. Khowai, mwnai Jaspal Khowai ni. Topon Debbarma takhuk hwnkha khe Dhalai district Monughat. Hwnkhe ang tei phunukgano oro. Joyonto ni para biyang sakri takhuk Joyonto. Ah, haino dara hi. Tamo. Nono sajwk no khe tei naijak no somni. Malai di, malai di. Ang mama bai kon dino thanai. Koi tarik thanai? Siro no koi tarik thanai? 11 tarigo. 11 tarigo se Khumulwngo. 11 tarigo Khumulwngo Anando Mela nainai. Anando Mela da na kunu kaisa Christmas Mela da? Anando Mela bo choli tongo, Christmas Mela choli tongo. Cholinai tei Christmas Mela choliya kho. Choli kho diba, waisa bo choli mankha? Ta choliya kho ta, cholinai ta. Suborjit Debbarma, dara dukandar, i dukandar rw mwnai. Subhajit takhuk mwnai, nwng kisa ani channel habai subscribe khai gari, ani channel habai Subhajit Debbarma, bagi da mano, mano phari mano. Nwng bai khe nukhur chongsa pora nang to nugya lase. I kule, Jaspal. Malaya no, ako dara i 11 tarik jang kumo? 11 tarik thanglai seng. Tin koi tarik? Tini 2 tarik, Khumulwngo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, tinta abar. Mongolbar. Mongolbar, Budhbar, Buisbar, Sukurbar, Sonibar, Robibar, Sombar, Mongolbar, Budhbar, Buisbar salaha. O Buisbar ta Buisbar o. Ma sal bwlasa. S Editing, dara hor kaham, hor kaham, S Editing. Pa, nung phai bolo ka lebo. Live rok khai khe te. Address boro ba, Subhajit Debbarma address boro ba, dara nini ani para Jompuijala, Kendra Sara, PS bo Jompuijala, chini block bo Jompuijala, post office Kendra Sara. Yo ma tani para khe boro sagari Subhajit. Ni para khe boro sagari takhuk. Ani channel khe subscribe khai di kwtal hwnkhe. Sabsa dara nini logi songdai hi. Ai logo songya ani mani ani mama se. Ani mama to naithok na bigede. Ni simi se mangkha thasu kapla rwba. Uni mukhe kapla ai nahala bo birmai ani somba kha kaham khe sabalya. Bo te naithok khe da. Yoro phaikhe khe tisa. Dara nini dogani manwi rok kisa phunuk naba do phunukgan ta. Oi bai rang di da tong tamo. Abo. Oi bai rang di da tong, rang di da tong mane rang di da tong da sega rang da tong sega. Naithogo othuk kiriya, othuk kiriya, naithogo othuk kiriya. Nongni display rok kaham khe buji maya tei kaham khe sila. Display, display. Display nangkha. Ai dogano tamo phalai tong se gari thok bisa phalo. Hingke Ujala Debbarma. Ohi bai nini para biyang. Iko ma rok phalo ta thanda rok. Para yang Jompuijala Kendra Sora. Dara nini para de Mandai area. Ha? O nini para Mandai area da Mandai bo jaga. Ato kiri hai naithogo hwno, nono ato kiri hai naithogo. Dongmaliya. Ujala Debbarma, o. Dongmaliya ato kiri hai bo. Sikla rok tongmani kaijak kwchwi se phunukma tongphile. Sanai se da. Ujala Debbarma o hinwi swikha S Editing athuk kiri hai. S Editing yang ta nasik di athuk kiri nojor nangnai. Thabo bo amtwrwng khe jokhon mano sinje. S Editing. Kuno ya. Nojor nang phano. To Live rok khai khe live rok khaina muchung muchungo tai kutung Yang ta nasik de ato kiri nojor nang masai. Kwtal hwnkhe kisa subscribe khai ridi sono. Dono mwsai ta. Ekole nwng sakha nang saka. O saka ta phano. Yang lasi mo mo sani. Saya rong tha to kidi di ko. Mar ma jai. Support khaidi sata ka ba. Ho, ho, kwchang kha. Subaje Debbarma. Bini thangkhe do ako dara advance hor kaham teisa nwng live o phai phuru malaiya do, do hambai ako takhuk Subarji KS channel subscribe khairi do. Hambai ako. Ang daily omso time phaio, 5ta 6ta rwng simi. Chengkhe ayang 7ta 8ta rw paio ta. Ang bisi tongmaya kwchang bla. Mai da chakha, tamo mui song. Ang mai se ako mui hwnkha khe, muya bwtwi songbo. Comment pori maliya. Mwnwi phunuk. Bwsnang mai? Ano. Mwnwi phunuk ano hwnwi sim sama khnao. Mwnwi phunuk ano. Tamo. Ki? Comment pori maliya bai. Tamo mui songkha. Muya bwtwi. Eh? Muya berma bwtwi. Bwtwi hwnwi sao bo. Berma bwtwi. Khwna nwng live phaibrwma phainai. Chuak bahai phaikha dara. Ba, nwng ochai bai semam lasa. O nwng ma kok kanjai khe. Dukani jab tikhlai mano. Ha? Jab. Jab. Ikom tikhlai mano. Tamo? Jab. Jab. Ikom dong bondo mano hwno. Mano. Do, te phan phan tongnai gana. Nini hamjakmani khela tamo dara, a? O, ani hamjakmani khela hwnkhe cricket. Cricket ba ang belai hamjak cricket no. Ai, nan, ai. Ai, hoi. Ang thok hma kha. Do, do. Ke, eko, eko lepni 1 litre di pho. Tabuk. Lepni ta. Ta se khaja kri kha bre. Tamo kwtwi chari kono, tubui ase. Chari kono, bosong tongo. Bakery de. Star cake de. Star cake. Bumaisa. Oh, oh, oh. Semka, semka. Khana tama nai gana. Lobongo. Goja sono labo, goja da, ha. Cricket favorite player. Cricket hamjago ang bo. Rehana Debbarma dara, Subhajit Debbarma do, do. Khairwana dara. Tamo. Subscribe khairdi. Rehana Debbarma video, daily norok, tamo. 1 lakh Rangkhol. Cricket favorite player sabo dara nini? Ani favorite player hwnkha khe Rohit Sharma. Rohit Sharma no favorite wngjago. Rohit Sharma, bowling hwnkhe Rabindra Jadeja. Ai, Rabindra Jadeja. Rabindra Jadeja bai Rohit Sharma no hamjago ta. Virat Kohli bo hama hamphano ta. Aro swnangkor IPL favorite team. Ang IPL saimaliya, Mumbai team naisiro. Rohit Sharma dono hamjago ang IPL phano. Rehana Debbarma short film. Dalia da short film khaima laliya. A owner se samung pali ya, hwnkhe aboro ani channel ya, o short film ni owner khe tema se kwtabo kutul thanga thajungo. Aro swlangkhor ani khe Virat Kohli, Jasprit Bumrah, Bumrah. Jasprit Bumrah. Oh, abda. Jani hamjakmani ta ang dugan nai soi rwgana do comment khai tongo re. Domali khana phaido. Ha? Why? Agartala. Tongre. Ani khe bwrwi kwrwi. Rehena Debbarma short film ni channel abo alka do. Ani omo khe, ani omo channel, ani omo personal. Hingke o short film hingke owner ni sijinai abo. Bo tamo wansugwi tong. Ang khe khaina bagwi ready tongo, borok se mane soi maya ta. Hingke ang tabuk nogo thangsinai haino hai jara ani live video daily nai tongnai rok hingke saimano ani tongmung. Omo se hingke ang nogo thango, hingke nogo thangwi video stop khaio. Ani khana malaio omo hai ta. Hingke tabuk thajwng ano borok khoroksa koimani. Nini dogan mal bwswk phunukdi sao. Mal kwrwi haiphano ang phunukgwi nokno. Hingke yang bwskango sorong ta. Iko. Iko, omo sorong ta tei kwrwi. Iko. Iko. Thok rok kisa phalo. Petrol. Giri sum. Aluk. Weng tole piyojo. Yang toktwi. Biscuit. Yang biscuit kwrwi kha mal. Iko omo sorong ta. Iko, hingke tei phunukgwna. Yang khe ani gari tongmani om khuluk hingke nuknai, hingke khe yang phunukgwna, dara dogan da off khaina naki, dogan off khaina khe fridge. Masing jorani thana thanglai wng tongkha. Hingke iko asunta. Omo khe do beer si. Omo tamo kha iko. Budweiser de hwnabo. Omo taba nogo masa nogarai tongo, otis tongo. Kono kharwi maisa sinai ta. Omo kaisa twlang thang sini. Loss ko loss hai diba na. Pui kaisa samung tangma chanai ma kharnai mle. Omo khe twlang thang ta. Hingke Jaspal khe good night hinwi swi tongkha. Ang nogo thaya go do, tabo thanai. Mane, o bol daitini khasa, daitini. Dogan off khaisinai, thambo rok bai khe ang tabuk nogo thangsinai. Norok comment khai tongdi, ang nogo soigasak, norok comment pori tongnai. Hingke ang tabuk dogan gana, thambo gana do, dogan tala gana. Sabo. Haino dara. Ei, sagri ni kok. Hello, hor kaham. Tang short film video dai hari hena sao. Abang seme sakata. Dara nile abo jor lamsoko. Bo maisa ba maya kujak. Kibar saya sa. Boro maisa ke boro kam khlai be nok katal tanglai mani. No, no, sabla. Time bi. Ha? Ang tabuk mangla. Lengjak ang. Khe nini bai nwng ta. Nwng bujiya khe bujiya ta. Ang tabuk maiye kwpal. Tamo hai. Uko tolo nwng mamano twlang mai diba? Je nwng buji mani. Na hamya wansuk khe nini bai nwng. Khwna rwdi khwna. Khwna rwdi. Jaspal hor kaham nono bo, hor kaham takhuk. Hwnkhe khai tong comment rok, ta ano nogo thangwi tongo. Ang nogo light phunukgo nang ko. O, nuhuya ko tongmani, hakhe jemba phunuknai nono. Joto nuhukha. Aro no. Twima narni chikonsa kami bo. Aro no ani nok maida. Jotono no kaham. Jara jara comment khaina muchungwi somoi kwrwi khe khaimaliya rok hinwi uansuknai hinkhe ang video thangnai comment khaidi nang video no ang nang comment porina bagwi ang ready naimang tongo sao comment sao tamo khai hebe reply rwo norok ani video no tabuk oro je comment khaisla maya hinkhe ani video habini comment khaidi o live video o eta. Teisa long video o thangwi comment khaimano. Khaikhe ang no check khai tongo ta, sao sao comment khai reply rwo. Hinkhe tini jorti aswk wngkha. Jotono no hor kaham. Khana malai khe nai teisa. Bye.